bienvenidos al canal Dafne Rosa. Yo soy Valeria y desde Dafne hoy les traemos un video de que vamos a hacer slime con pasta dental, pegamento y bicarbonato por si no funciona. Ajá. Eso lo vimos en un video de relajante. Ajá. Pero esas eran necesitos con colorante y pasta con colorante, pero nosotras no tenemos, así que pues vamos a empezar. Voy a abrir la pasta dental para mostrársela. Es una chiquita y aparte traje esta blanca. Vamos a ver cómo está esta, porque a ver si tiene color. Ay, no, está bien azul. Bueno, parece blanco. Bueno, pero voy a grabar cómo lo pones. Pues vamos a echarlo a poner. Bueno, pues toda completita, 12 pesos. 12 pesitos. Con la señora de la esquina. Por nada más una miniaturita de slime. O sea, pero aparte yo traje una pasta grandota para que pues se haga bastante. Ya no tiene. Ya no tiene. Eso es bien poquito, ¿no? Bueno, vamos a echar esa. Este es diferente. Es transparente. Oh, no manches, está bien bonita. Así más, así. Bueno, vamos a empezar. Eso es todo, ¿eh? Espera, tienes que revolver un poquito. A ver, agárralo. Yo voy a empezar ahorita a grabar mientras que Dafne revuelve. Un poquitito. Ya. Miren cómo está cremosa. Y huele rico. Sí, es cierto. Va a oler a pasta dental. Vean qué poquito es. Casi la cucharita. Voy a poner pegamento. Ya le revuelvo, ¿Lo pongo completo? Sí. Hasta que se escuche como si alguien se echó un pedo. ¡Ay, no se está escuchando! Vamos a tratar de echarle todo para que quede un slime brilloso y bonito. Nosotros no le vamos a echar nada. Esto es lo que vimos en el video, pero ese era colorante y era más grande el slime. Sí, porque ellos sí tenían mucho dinero, no como nosotras. Bueno, sí tenemos, pero imagínense, 90 pesos. Ajá, en el otro video gastamos casi todo y en este gastamos si fueron 12 con la pasta y este 32. 32 y el bicarbonato 0 pesos. Sí, 0. Y el agua 0 pesos ya. A ver, espera. Sí, a ver. Les cuento que esta va a ser mi primera vez haciendo un slime. Es que nosotros sí sabemos hacer slime, pero antes yo le echo con silicón y antes le echo el agua y luego ahí ya queda el slime. Ajá, pero no. Y es echarle el colorante y luego echarle el agua. Y el pegamento blanco. Este es pegamento bully, por si lo quieren. Es muy bueno para hacer slimes. Eso lo vimos en un video. Quién sabe si sea verdad. A ver, ella le va a mover. Está viendo como slime, ¿no? Espero que sí salga. 32 pesos para nada, imagínense. Está saliendo como de color verde.